Amolenge ti kodro, e bara ala. Singila, ala connecté tere ti ala. Iri ti mbi ayeke Rodrigue Joseph Prudence Maïté, RJPM. Singila, ala connecté tere ti ala. Tongana ala yeke ma mbi, ala connecté. Ade mbi baa ala connecté pepe. Singila. Ala connecté. Wala ala yeke na mbage ti to na do na banga na bongo. E hunda na ala titene ala connecté mingi. Na ala partager limo ti e. E zengba ala, e zengba ababa, e zengba amama, e zengba azo so kue na ngoi so ayeke ma e na dunia mobimba. E su ngbangba ti ala. Laso ayeke kota lango ti matanga ti Ramadan. Si e tene nzoni matanga ti Ramadan na azo so kue na ngoi so ayeke ma e. Singila na ita ti e Lydie, na ita ti e Junior, ngambe ti mbi Junior Dotodia. Nzoni matanga ti Ramadan na azo so kue ayeke ma e na ndö ti dunia mobimba. Amolenge ti Be Afrika so kue ayeke sara laso matanga so, e tene na ala nzoni matanga. E dabe ti e na amolenge ti Be Afrika so ayeke na kodro ti amizilimi na ndo kue na ya ti dunia mobimba, e tene na ala nzoni matanga. Laso limo ti e, tongana ti so e tene na ala, ayeke na ndö ti aye so ayeke na gbe ti bongbingo tere wala dialogue intercentrafricain so atambula na sese ti Italie. Si e tene laso ayeke ti ti e titene e pasura ya ni, titene e amolenge ti Be Afrika kue e ma ya ni pendere na e hinga ye so atambula kâ. Ala hinga na ya ti kusala ti e so e yeke sara, ayeke na e so e wara lege titene e vunga sango, titene e vunga ya ni polele. Na vungango sango so e yeke vunga, ayeke nzoni e sara ni titene amolenge ti kodro ama ya ni polele. E za tënë ti be ti e na ya ni pepe, e gi ti buba ya ni pepe. Tënë ti so ayeke tënë ti kodro aveni si e yeke tene. Alors, na ya ti mbeni kete nduru sango so mbi sara si mbi vunga ni na ndö ti gbanda tere, mbi tene fade laso limo ti e, e yeke sara ni na ndö ti dialogue wala pourparlers so atambula na sese ti Italie na popo ti amolenge ti Be Afrika. Mbi tene baa ye ayeke na ya ni mingi, aye mingi awende na gbe ni. Si ayeke nzoni e zi ya ni polele titene azo kue ama ya ni na hinga ye so ayeke tambula na gbe ni. Ala hinga amolenge ti Be Afrika, ndali ti tënë ti ye so ayeke tambula na kodro ti e wala awusuwusu so ayeke tambula na kodro ti e, dunia mobimba amobiliser tere ti lo titene asara kue si paix akiri na ya ti Be Afrika. Na so dunia mobimba amobiliser tere ti lo, Union africaine abongbi amolenge ti kodro yamba na mbage ti sese ti Luanda. Si mbeni dialogue atambula kâ, mbeni mango tere atambula kâ, sans que mbi na mo molenge ti Be Afrika so e yeke na sese ti Poto wala na ya ti Bangui wala na mbeni kodro wande e hinga. Union africaine amu discrètement ambeni aturugu kpale ti mbage ti Seleka wala ti Anti-Balaka. Ala so même communauté internationale a interdit na ala déplacement. Abi ala yamba na ya ti kota mangboko ti le ti nduzu pupu lenge si ague na ala na mbage ti sese ti Luanda si ala sara discussion kâ, ala ma tere kâ titene ye so kue ahunzi na lege ti amnistie. Amu amnistie na aturugu kpale kue si siriri aga na ya ti kodro, asara gouvernement d'union nationale, anommé ala na ya ti aposte, si fadeso ala za ngombe. Baa ayeke mbeni kozo kongo kapa so Union africaine asara titene siriri aga na ya ti kodro ti e. Me na ngoi so Union africaine ato nda ti sara ye ni so, amolenge ti kodro so ayeke ahomme politique ti e atene ye ni apeut ti tambula tongaso pepe. Si ala bongbi tere yamba na ya ti mbeni kundu so ala gbu li ti ala. Atene Beafrika abaa pasi mingi na lege ti bira. So fani mingi tongana bira ati na ya ti kodro ti e, na pekoni nyen laa ayeke passé nyen? Mo baa mo tene ye ni ayeke partage ti gâteau. Si azo abongbi tere, ague na mbeni dialogue rapidement, asara gouvernement d'union nationale, asara amnistie, apensé même pepe na acrime wala na acriminel wala na avictime ti abira so kue. Si ahomme politique ti kodro ti e, mbi répéter bien, ahomme politique ti kodro ti e, e ka saka ala mingi, mais cette fois-ci quand même il faut e ye nga daa que ala yeke sara nga ye ni na legeni. Ala bongbi tere ti ala na ya ti mbeni kundu so ala gbu li ti ala. Pendant na ya ti nze oko tongaso, si ala sigi na mbeni document so ala iri ni atene mémorandum, so ala gue aremettre ni na gbia ti kodro. Ndali ti mémorandum so ayeke nyen? Ayeke titene ye so ayeke si na ya ti kodro ti e, il faudrait jamais amnistie aduti daa. Ala so kue asara sioni, il faut ala répondre na a-acte ti ala na devant ti ngbanga. Et il faudrait nécessairement na ya ti kodro ti e asara mbeni dialogue politique inclusif. Adoit ti baa sese, abaa ti na ya ti Beafrika mbeni dialogue politique inclusif adoit ti duti daa. So abongbi amolenge ti kodro kue, y compris Djotodia, y compris Bozizé, y compris Noureddin, y compris azo kue. Ngbanga ti nyen? Ayeke ngbanga ti so aleader politique so a-estimer que asi na mbeni ngoi, il faudrait que amolenge ti kodro aduti abaa le ti mba asara tënë. Et avictime ti abira, wala ala so awali ti ala kui, wala ala so akoli ti ala kui, wala ala so amolenge ti ala kui, wala ala so abaa pasi na ngoi so na ya ti bira so kue atambula, ala duti capable titene abaa le ti azo so kue aga na wusuwusu na ya ti kodro, atene na ya ti le ti ala atene: Baba, ndali ti mo, molenge ti ni akui. Ndali ti mo, wali ti ni akui. Ndali ti mo, gigi ti ni abuba. Ndali ti mo, dunia ti ni ayeke tongaso. Titene ala hinga au moins ye so atambula na ya ti kodro na ngoi so ala mu soit ambeni adécision impopulaire wala ala mu aturugu kpale titene aga renverser pouvoir si mene ti acentrafricain ayuru en attendant titene justice asara kua ti lo. Si gi na ya ti oko mémorandum so, aleader politique atene, mais titene aga na dialogue politique inclusif ni, il faudrait que azi lege na ala so na niveau ti communauté internationale a interdire na ala titene ala voyager. Apermettre na communauté internationale titene azi interdiction so na ndö ti ala. Tongaso si ala peut titene aquitter na ando so ala yeke daa. Zo tongana Djotodia, lo quitter Cotonou lo ga, zo tongana ngbene président Bozizé, lo quitter na ndo so lo yeke daa titene lo ga na sese ti Beafrika wala na mbeni pourparlers na mbeni kodro. Na ya ti mémorandum ni, aleader politique aréclamer ni titene alever sanction ti déplacement, interdiction ti déplacement, alever ni. Alors, ayeke dossier so ayeke buku so si aleader politique ti kodro ti e aremettre ni na président Touadéra il y a de cela 2 semaines. Ngbanga ti nyen si ala sara ni tongaso? Parce que ala estimer que gbia ti kodro ti e, fani mingi so lo ke gue na anégociation na iri ti Beafrika, tongana lo yeke na lego ti aparti politique pepe, lo yeke na lego ti assemblée ti azo ti badalezo pepe, lo yeke gue na anégociation ni affaibli. Ayeke permettre na lo titene lo sara anégociation ni nzoni pepe. Si ala mu buku so amu na lo, atene tongana lo gue kâ, si amba ti lo aprésident ti ambeni akodro wande ti sara tënë, lo tene oui, baa go ti amolenge ti kodro atene tongaso, ni peut ti changer pepe. Ala ye si amnistie aduti daa pepe. Ala ye si dialogue politique inclusif aduti daa. Ala ye si ye ni atambula tongaso. Et puis ala ye si go ti peuple aduti ama go ti peuple na ndo kue. Baa, kozo jeu ti dossier ni laa. Me ala hinga, tant so ahomme politique ti kodro ti e alondo titene ala gbu li, na gbe ni aussi Saint Egidio ayeke sara kua ti lo. Tënë ti so lo yeke sara ka kua ti lo depuis. Saint Egidio ayeke tongana le ti pape, ayeke tongana maboko ti pape, Ayeke diplomatie ti pape laa. Et Saint Egidio ayeke na expérience na ya ti aye ti apaix. Bira so atambula ando na Tanzanie ayeke grâce na Saint Egidio si bira so ahunzi. Donc ala yeke na expérience ti paix. Et Saint Egidio pendant des années ayeke lani dirigé par mbeni actuel vice-ministre ti affaires étrangères so lo laa lo mener anégociation ti paix so atambula entre gouvernement centrafricain na arebelle so atambula récemment so. Lo yeke lani ngbere mokonzi ti Saint Egidio so iri ti lo ayeke Mario Dirio. Ayeke lo laa si lo négocier, lo laa lo mener de bout en bout anégociation ti paix so atambula na Italie récemment so. Et lo yeke actuel vice-ministre ti affaires étrangères. Donc Saint Egidio ayeke na expérience. Et pendant des années, ye so kue atambula na kodro ti e ayeke grâce na Saint Egidio si lani e ga ti gue na élection. E baa lani aleader politique ala zonga tere mingi pepe parce que a iri ala kâ na ya ti ambeni anégociation secrète, asara si a obtenir quand même na mbage ti ala mbeni lucidité politique. Et Saint Egidio lo to nda ti négocier depuis accord de paix so na agroupe rebelle. Lo yeke recevoir ala, lo pika lisoro na ala. Lo yeke discuter aussi na gouvernement en place. Mais dialogue so atambula na Italie récemment so, gba ti aleader politique so alondo, même azo ti aparti politique, non seulement so ti société civile, ambeni azo so alondo na ya ti akundu nde nde ague so, ala hinga fade que ye ni ague ti tambula tongaso pepe parce que effet surprise ayeke na pekoni. Gba ti azo ni ayeke daa so awara gi invitation so lo so lo yeke chargé ti relation internationale ti Saint Egidio si atokua na ala atene il faut ala gue na Italie. Donc Saint Egidio a occupé na ye so ayeke transport, na hôtel ti azo, hébergement ni, et puis na restauration ti ala. Normalement Saint Egidio ayeke mu nginza pepe. Mais pourquoi Saint Egidio asara ni? Parce que de l'autre côté aussi, ala hinga Américain adécidé atene ani yeke mu encore moyen mingi tënë ti aye ti effort ti paix pepe. Parce que ani dépenser nginza mingi. Depuis so Donald Trump aga, lo tene ani dépenser nginza mingi, ani yeke mu encore amoyen tongaso pepe. Donc il faudrait que akodro oko oko asara effort titene ala gue na lege ti paix ti ala, et puis ala za ti emmerder monde. Mais tongana Américain azi nginza ti ala na ya ti effort ti paix, mbi pense même azo so ayeke na Bangui ala remarquer que atambula wala aronde so MINUSCA ayeke sara ka na bi à partir ti 20 heures, ala yeke sara encore ni pepe. Agba ti acheckpoint ti ala so ayeke na ya ti aville, aplace so ala yeke luti daa ti bata na akodro, ayeke encore daa pepe. Ala yeke sara agba ti amouvement ti le ti nduzu ti lapara pepe. Parce que nginza ni ayeke encore daa tongana ti kozo pepe. C'est pour cela que nécessité titene e gue na paix a imposer tere ti lo na ya ti kodro ti e. Et Saint Egidio a accélérer diplomatie ti lo. Ye mingi atambula na mbage ti Italie. Tongaso atisa arebelle ala gue, ala wala ti Seleka wala ti Anti-Balaka, ala hinga fade que aleader politique ayeke ga ape. Et même négociation ni so atambula na sese ti Italie kâ, aparti politique aparticiper na ni pepe. Ayeke gi entre amembre ti Saint Egidio na vice-ministre ti affaires étrangères, gouvernement centrafricain so ayeke représenté par ministre ti affaires étrangères so ayeke Doubane, et puis na conseiller spécial, conseiller politique ti gbia ti kodro so ayeke Dibert. Ala so areprésenter gbia ti kodro na gouvernement laa, et puis na arebelle. Donc discussion ni apassé à huis clos gi na ala. Et tongaso adiscussion ni ayeke tambula kâ, atanga ti azo ni kue angba na hôtel. Wala ala so alondo areprésentant ti assemblée, wala adéputé, wala ti société civile, ala kue angba na hôtel. Première fois so plénière atambula so abongbi ala kue place oko, ayeke na ngoi ti plénière so si azo so ayeke na ya ti groupe rebelle wala ti Seleka ti Anti-Balaka, kozo aye so so ala za na sese atene amnistie générale tënë ti azo kue. Use ni ala hunda titene asara gouvernement d'union nationale, et puis amu a-Anti-Balaka na aSeleka kue aza ala na ya ni. Ota ni Ala hunda ti participer na instance ti aye kue. Et selon information so e wara, tant so ala poser préalable ni, immédiatement ala so ayeke occuper na négociation ni acouper plénière ni, acontinuer na négociation, et puis atene clairement na Seleka na Anti-Balaka que amnistie générale ayeke daa pepe. E retenir ni bien. Parce que, que ce soit mbi so mbi sara tënë, que ce soit ala, ambeni agba ti amolenge ti kodro, e kue e sara ambeni asérie ti erreur so e linda na ya ti agba ti a-analyse, na ya ti agba ti atënë. So e fustiger gouvernement, e fustiger ahomme politique, e estimer que amu amnistie générale na azo ni. Mais tongana e kue e kiri, ala, y compris mbi, zo oko oko asara effort, adiko entente so atambula entre gouvernement na groupe rebelle na sese ti Italie, e yeke comprendre que gba ti aruse sémantique ayeke na ya ni mingi. Kamba so aza na go ti ala so kue agbu ngombe. Naturellement, a-ita, excusez mbi, mbeni zo airi ndo fafa so na ndö ti limo ni. Naturellement, na ya ti traité ti Rome, atene nyen? Tout ce qui est crime contre l'humanité, crime de guerre na crime contre l'humanité, a échappé na ye so kue airi ni atene ayeke amnistie. Mbi répéter, crime de guerre na crime contre l'humanité a échappé na amnistie. C'est-à-dire que même gouvernement ti kodro ti e a décidé ti amnistier arebelle. Même assemblée a décidé ayeke nul et non avenu. Ala so kue ayeke participer na crime contre l'humanité, na crime de guerre, ala yeke gue na devant ti ngbanga. C'est clair, adoit duti clair. Et tongana e kiri encore, e diko buku so bien, e yeke baa na ya ni atene ye so kue atambula, wala a-acquis ti transition, wala ti dialogue national ti transition, ayeke duti inviolable, apeut ti toucher ni pepe. Mais recommandation ti transition atene impunité zéro. Ça veut dire que ala kue ayeke gue na devant ti ngbanga. Conclusion ni aye ti so amnistie zo oko pepe. Mais réellement ahunda titene alever sanction, interdiction ti voyage. Ni laa na ya ti buku ni atene il faut apermettre na gouvernement adoit ti baa lege titene lo sara démarche auprès ti Nations Unies titene alever interdiction ni, ti permettre aussi d'ici demain tongana dialogue politique inclusif adoit duti daa na Beafrika, que président Djotodia, ngbe président centrafricain François Bozizé, kue apeut ti londo na ando so kue ala yeke daa, ala ga na sese ti Beafrika, ala participer na dialogue ni. Baa réalité ti gbe ti ye ni laa. Mais tant so amolenge ti kodro alondo ague na gbungo li so, mbeni deuxième aspect ni aye ti so, ala gue asi kâ, ye ti maboko ayeke daa ape. Donc amu ye ti maboko ape. Saint-Egidio amu ye ti maboko pepe. Ayeke ministre ti Affaires étrangères laa na fin ti aye ni kue lo trouver que azo kue aparticiper na ni, ye ni apeut tambula tongaso pepe. Si lo pika tere ti lo, lo gue, lo gboto kete na ndö ti gogoro, si amu na aparticipant ni oko oko 100 euros, 100 euros, 100 euros. Aparticipant ni, c'est-à-dire areprésentant ti arebelle, 100 euros, 100 euros. Mais montant ti 100 euros ni so aso be ti ambeni zo tongana Armel Sayo, aso be ti lo si lo mu nginza ni, lo bi atene mu nginza ni ape. Ni peut ti sara déplacement tënë ti 100 euros pepe. Apromettre na ala so ayeke conseiller ti gbia ti kodro Dibert, apromettre na ala atene non, tongana ani kiri na Bangui, ayeke mu na agroupe rebelle oko oko 5 millions, 5 millions, 5 millions. Donc ala za be ti ala na sese que apeut fa titene asara virement ti nginza ape, tënë ti so aye ti avirement ti nginza ayeke ga tënë mingi. Donc ahunda na ala titene akiri na Bangui fade amu na ala 5 millions. Donc tënë ti nginza ni so aso be ti ala. Donc ambeni amu ni autrement, a estimer que tongana ani kiri na Bangui, tënë ti dialogue ni so ayeke baa encore ani pepe. Donc risque, kozo risque titene ya ti dialogue ni abuba ayeke so. Use risque ni aye ti so na ngoi so adiscussion ni alondo na mbage ti Saint-Egidio ayeke gue na lege ti signature, zo so areprésenter Noureddine, lo wara instruction ti Noureddine que tant que ni ti na mo tënë pepe, mo signer document pepe. Et donc, na veille ti finalisation ti document ni, lo iri Noureddine gba apassé pepe, Noureddine akanga téléphone ti lo. Bibibi jusqu'à ndo a, lo iri Noureddine apassé pepe. Ayeke ge si akota zo ti Saint-Egidio na vice-ministre ti affaires étrangères apusu lo atene il faut lo signer, lo doit ti signer. Ayeke ge laa si lo signer. C'est-à-dire que signature ti lo a engagé Noureddine pepe. Ngbanga ti so ala yeke ma na ya ti lango so na peko ti ye ni immédiatement ngombe atoto ti mbana na mbage ti Bria so ayeke ngbanga ni. Parce que signature ti lo, Noureddine amu alo top ni pepe, na veille ni Noureddine akanga téléphone ti lo. Use risque ni laa. Ala hinga fade que Ruiz Semantic ayeke na ya ti adossier ni pepe. Fadeso asigné mbeti awe, ala baa fin des fins, ala peut ti linda na ya ti gouvernement pepe. Atene na ala, ala zi be ti ala na ya ti gouvernement, ala zi be ti ala na ya ti a-instance kue. Seul ye so ala peut za be ti ala na ndö ni ayeke titene ala participer na ya ti akundu kue ti DDR. Donc ala kue ala baa danger ni. C'est pour cela que ngombe atoto na ya ti lango so na mbage ti Bangui. Maintenant, titene accord ti paix so aboutir, titene effectivement na ndö ti terrain e obtenir cessez-le-feu. Parce que pour l'instant angba gi ye so angba gi na ndö ti papier laa. Ayeke na gouvernement ti Beafrika so na ndö ni Sarandji ayeke daa, na gbia ti kodro titene asara effort ti persuader akota zo ti kodro ti Poto. Parce que effectivement ala aussi ayeke na besoin ti mbeni moyen, mbeni support titene ala intervenir militairement na Beafrika ti imposer paix na ya ti kodro ti e. Et document ti Italie so apermettre na ala parce que azo kue asigné mbeti ni. Mbi ma ambeni amenge ti kodro ayeke hunda atene, mais pourquoi Onanga asigné document ni pepe? Mbi tene na ala. Onanga ayeke bel et bien na ya ti salle ni, lo participer na adébat ni. Mais na veille ti signature ni, lo kiri na Bangui parce que azo so kue ayeke areprésentant ti amouvement wala ti a-association, abailleur de fonds, azo so kue ayeke impliqué na ya ti recherche ti paix na Beafrika, asara mbeni kota plateforme na Beafrika kâ so adoit titene asigné gbe ti mbeni kota nginza so adoit ti defa tënë ti aye ti a-DDR na asuite ti aprocessus so adoit ti ga. Donc il était question que lo laa lo yeke présider ni, lo doit ti kiri na Bangui. C'est pour cela que na ya ti document ni lo signé pepe. Ambeni azo ahunda atene pourquoi vice-ministre ti affaires étrangères ti Italie so lo laa lo présider débat ni, lo signé aussi pepe ngbanga ti nyen? C'est pour la simple raison que na veille ti clôture ti cérémonie ti Sant'Egidio ti Italie ni, lo so lo yeke vice-ministre ti affaires étrangères, lo doit ti rejoindre premier ministre Sarandji na ya ti mbeni kota plateforme so ayeke tambula na mbage ti Bruxelles. Tënë ti akota financement aussi ndali ti kodro ti e, tënë ti DDR, tënë ti paix, lo doit ti rejoindre kâ titene lo appuyer ni titene afinancer kodro ti e. C'est pour cela que lo aussi lo signé pepe. Mais ayeke important pepe, parce que le seul fait que ala participer na ni, c'est déjà largement suffisant. Donc ala comprendre pourquoi aye ni kue atambula tongaso. Mais maintenant ayeke na kodro ti e. Parce que quoique e signé, amenge ti kodro asigné ye ni so kue apassé na sese ti Italie, a-ita ti e so ayeke na ngombe aplaindre titene ayeda pepe. Parce que ala baa avantage ti ala daa pepe. Ala hunda amnistie générale, ala wara ape. Ala hunda aussi na Italie atene ani ye gouvernement d'union nationale, et puis ani laa ani fa premier ministre so adoit ti gue na li ti gouvernement ni, ake ni na ala. Donc laso tongana ala wara ye so ala ye pepe, ala peut ti imposer bira na ya ti kodro ni à tous les niveaux. Centrafrique na ndö ti superficie ti 623 000 kilomètres carrés, 14 préfectures sur 16 ayeke aturugu kpale laa ayeke na ndö ni. Bangui amaîtriser, gouvernement ti e amaîtriser gi Bangui, Ombella, Poko na Lobaye. So ayeke réalité so e doit ti hinga. Amolenge ti kodro adoit ti hinga. Donc actuellement, tongana ala ma tënë nzoni pepe, si tongana gouvernement ti e azingo nzoni pepe, si gouvernement ti e agbu kua ti lo na lege ni pepe, lo za diplomatie na sese, lo hunda na amunzu, lo mu dossier ti entente so atype so kue asigné so, lo tambula un peu partout ti gi amoyen ti soutien, lo hunda na MINUSCA ti appliquer pepe. Ye ni ayeke ga ande ye ti zabe zabe. Baa réalité ni laa. Tënë so mbi ye ti mu titene mbi bi na mê ti ala laa. Donc zo oko oko apeut ti sara lecture passive na lecture active ti dossier ti entente so. A-ita ti e so ayeke na ale ti ajuriste abaa gbe ni, aye comprendre que baa ambeni akete aye ayeke daa. Et objectif ni fade ayeke titene azo ni kue asigné, et puis ye ni aga mbana. Maintenant ayeke na gouvernement ti e titene lo comprendre, lo sara titene paix ni a imposer tere ti lo na ya ti kodro ti e. Mais tongana gouvernement ti e ayeke capable titene lo gbu kua ni pepe, mbi pense il faudrait que ala yeke tambula na Bangui so ala yeke na apasseport ti ala na ya ti bozo ti ala. Amembre ti gouvernement ni, a commencé na président Touadéra, même lo ti gue akua lo yeke na passeport ti lo. Premier ministre ala na passeport ti ala. Parce que tongana effectivement atype ni, façon so ayeke gue na ni, ala yeke tene yanga ti kodro so, tongana ala ma ya ti ye ni nzoni pepe, ala yeke londo kâ ti ga na Bangui. Mbi pense azo ayeke fâ ande ngu na zongo ngangu, hein. E habitué na loro, donc e yeke continuer ande titene e kpe loro. Mais aye so kue e peut ti empêcher ni. Et titene e empêcher ni, ayeke titene diplomatie ti e asara kua. Ga na sese ti Poto ge, e baa gbia ti kodro, pika lisoro ngangu na lo. Amunzu Poto so tongana ala démarrer gi a-avion ti ala ti le ti nduzu so gi use, ota, mbi pense ya ti colonne ti ala so kue so ayeke fâ. Azo ti MINUSCA tongana ala sara kua ti ala na lege ni, siriri ayeke kiri na ya ti kodro. Mais titene e si na niveau so, il faut gbia ti kodro ti e, mo yu bongo ti gbia, mo ga taa vrai gbia. Zingo na lango, hinga mo tene kodro so e yeke na ya ti mbeni kota tournant. Tongana le ti mo azi pepe, ayeke ga ande mbana. Amolenge ti kodro, baa ayeke tënë so mbi yeke na ni titene mbi tene na ala laa, na ndö ti aye so kue atambula par rapport na dialogue ti Sant'Egidio. Aye so kue ayeke na gbe ni, baa tënë so mbi yeke na ni titene mbi tene na ala laa. Ade e sigi na ya ti ye pepe. Alango so ayeke ga ande so afu nzoni pepe. Afu nzoni pepe. Alango so ayeke ga ande so afu nzoni pepe. Gbia ti kodro, tongana mo lango na mbage, za mê ti mo na mbage. Premier ministre, mo lango na mbage, za mê ti mo na mbage. E tene ti e awe, e zengba ala, e mu na ala nzoni lahinga, e sungba ngba ti ala kue. Mbi gue ti sara actuellement Ramadan, matanga ti Ramadan, na a-ita ti e ti association Zingo so ayeke sara kpengbango ye mingi na mbage ti Savigny. Mbi gue ti wara ala kâ titene e na e sara matanga, e sungba ngba ti ala, ala ngba nzoni, e bara ala. Merci. Singila.